¿Te has preguntado alguna vez por qué tus síntomas de alergia empeoran durante la limpieza? He descubierto la impactante causa. Las aspiradoras tradicionales expulsan los alérgenos más pequeños de vuelta al aire. La solución, la tecnología biónica de Isero atrapa los alérgenos con agua en lugar de dispersarlos. ¿Con qué frecuencia empeoran tus alergias durante la limpieza?